E whakarite ana ēnei tauira o te tohu paerua o te reo kairangi mō tā rāua whakapōtaetanga. Me te pai o te kāmera nei, e pai nei te āhua. E rere ana ngā, me kī, ngā pūrerehua o te puku, me pēhea e kore ai, kua roa ngā, te hīkoitanga i roto i ngā tau e rua kia tae ki tēnei pito e, e mana ai te, te puta o te ihu. Kua eke a Te Kanapu Anasta o Ngāti Tūwharetoa me Mātaatua ki te tihi o angitu. Hei tāna he nui ngā akoranga o roto mō te tohu nei. Ko Donny Te Kanapu Anasta. He nui ngā akoranga. Ko tētahi wāhanga nui ko te ako anō, Ko wai koe? He pēhea tō pupuri i a koe i roto i te mura o te ahi? He ako hoki, he aha ngā puare kai roto i wō mōhiotanga mō tēnei āhuatanga o te reo? Tino pai, kua tino hikaka ki te kite i ngā hoa i roto i ēnei tau e rua, ki te puta te ihu i tēnei kaupapa. Ie, kua tino waimarie mātou ki te whai wāhi atu ki tēnei kaupapa. Kua puta hoki te ihu a Riana Te Ngāhue o Ngāti Porou. E ai ki a ia ko ngā āhuatanga o te raupapa rerenga kōrero me te wetereo ētehi o ngā kurahuna o te tohu paerua nei. He nui ngā akoranga o tēnei kaupapa. Ko tētahi o ngā aronga matua ko te wetereo, nā reira i āta ruku mātou ki ngā āhuatanga o te reo me ngā whakatakotoranga rerenga, ērā momo āhuatanga katoa i tino, i āta whakamāramahia aua āhuatanga katoa. E koa ana te ngākau kua tae mai ki tēnei rā, he nui hoki ngā piki me ngā heke i whakararuraru i te āhua ki tēnei rangi engari, Ā, kua, kua puta ngā ihu i tēnei rā, nō reira, me kī, kua, kua tau te ngākau, kua, kua koa te ngākau. He wā tōna te āhua nei ka tukuna ngā, ngā tikanga kia takahia, nā te āhua o te wā, pea. Nā te kūare kē rānei, pea. Engari ko te kōrero, ko te reo me ngā tikanga. E rua tau te roa o te tohu paerua nei, ā, he 10 ngā wānanga i te tau ka whakaakona e Tā Timoti Karetu rātou ko Pānia Papa me Leon Blake. Ko tā mātou, ko Pānia, ko Tīmoti e whai nei, kia puta mai i ngā tauira te reo, te, ngā momo nuka reo, e whānui ake ai te rere o te reo, e teitei ake ai te rere o te reo, e hōhonu ake ai te ruku i tēnei mea i te reo. Ka ū tonu ahau ki te mahi rōia i tēnei wā engari ko te tūmanako ka āta whakarite i ētahi anō huarahi ki te whakapuaki, ki te tuari pea i ngā pūkenga kua tākohatia mai i tēnei kaupapa. Ko tēnei momo wānanga, ko te pūhanga ititanga o te reo, ko te wairua uhupohotanga o te reo, ki te whakaaro rā tātou ki taua tipua ki a Einstein, me wana tātai i runga i te, i te papa tuhituhi rā, he pērā katoa te āhuatanga o tēnei reo. Ka manawa tūkawikawi me ngākau titikaha ki te reo Māori e. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Macy Kuki, māu kaha. Ko te reo te take.